Immaqa anaatagittugu, immaqa anaatigittugu. Ingernermiti inginnivara, apiinnermiti apiinngivara, ja, ja. Qanoq, ja. Uangagi iliarterai atiiterperaanngitsera. Immaqa anaatigittugu, immaqa anaatagittugu. Ingernermiti inginnivara, apiinnermiti apiinngivara, ja, ja. Qanoq, ja. Soorlu takoreerissi unnuk manna pulaartoraarput tivasartoq Egon Sikivat. Tikilluarit Egon. Qujanaq. Egon, tassa qilaatinngorlugu una. Aap. Immaqa siuliani. Nunarpassuit tikissimavasi, suut nunat? Suu, taava siullermik qilaatiga taanna Danmarkimi qilaatiginikuusara, Danmarkimiikkallarama. Imaattoq tassannga qilaammik angalaarnikuuakka, pernarlunga angalaaqqaarnikuuvunga Danmarkip avataanut Moskvaliarnikuugama. Taava Moskvameereerlunga uterama kingornatigut aamma Saamiit Nunaanniippunga, Kautokeino Karasjok taakkua tikinnikuuakka. Taava kingusinnerulaartukkut aamma Karesuantumiillungalu Finlandip avannaaniillungalu. Taava oqarluaannaruma tappavanngaanniit, Saamiit Nunaanninngaanniit, Skandinavia tamaat angalaarnikuuvunga, angalaarnikuuara oqarluaannaruma qilaatersoriartorlunga. Taava maanga pigama una qilaatinngua taanna aapparmani angallarinnerugunarpoq. Aap. Taassuma qilaatip imaattoq New Yorkikkut, Torontokkut, tassami oqarluaannaruma arfineq-pingasoriarlunga, kukkunngikkuma arfineq-pingasoriarlunga, Canadamilu Alaskamilu ICC-mi peqataasarninni tikinnikuuakka. Taava taassuma siuliani qilaammi siullerpaajullunga Canadamiippunga, Hans Pavia Rosing taamanikkut ICC-mi præsidentiusoq qaaqqugaminnga ilaajartoqqullunga, tivanermut takutsiartoqqullunga, ICC ataatsimeersuartut Iqalunni. Taava taamanikkut sukkanaarteqaanga imminut. Ullaakkut iterama Københavnernuani aqaguani ullaakkut qulaaluanngorniariartoq Iqalunniikataqeerpunga maani unnuiinnariarlunga. Taava kisianni uuma qilaatip angalagai ungasinnerugunarput. Tassa New Yorkikkut, New Yorkimiippoq. Taava tamatuma kingornatigut Ruslandimiiqqippoq una. Taava aamma siornaak angallavammi ungasinnersaraat maanngaanniit Japaniliarnikuugama. Taava aapparmut taanna angallarinnerulaannguatsiarami tamakkorsuit angugaat. Asakkua, asakkua, kiga, ilippuagila qililiagaitsikka, kiisa, tummattinnguartigigaluakka, angittarpaat. Japanimiut qanoq taasarpaat, Japanimiikkavit, Sikivat? Tassa, tassami Sikivammi Taakkornerugunarpaannga imannaruussuaq Japanimiut atassuarfigisorujussuunngilakka. Taamaallaat taanna qaaqqusisora. Imaattoq, Canadamiut qallunaartaat. Tassami tulortaata qaaqqunikuugaminga taavunga sunaaffa tamakkua sanaalukkat Canadamilu Alaskamilu sanaaluttartut sanaalugait katersoriarlugit taavalu nunatsinni Thuleminngaanniit Ittoqqortuup angullugit aamma sanaalukkat katersoriarlugit taavani imaattumi katersugaasivimmi udstillingerniarlugit ammaanissaminut tassa immaqa alutornarnerulaarniassammat sivisuumik imaattoq ammaasoqarnissaa taava taamaalillunga taavunarnikuuvunga. Aipertaannguartigigaluakka tigittarpaat. Egon Sikivap qilaatini nammineq una sanasimavaa. Nannup aqajaruanik iseqarpoq. Taannalu nannup aqajarua Kujataaniitilluni tunissutisiarisimavaa. Allatulluarnertumik taanna qallunaat ampasaareqarfianinngaanniit taavaniittoq oqalutsigigakku. Ingerlaannavik taassuma Japanimiutoortaramigit. Taava uanga qallunaatut oqalukkaangama. Taava ingerlaannavik Japanimiutoortaramigit taassuma. Taava taamaalluni eqqannguatsinni nerriviup eqqaani ungasittorujussuunngitsumik Japanimi utoqqasaat. Taannaqa illartarlutillu. Pipput, pipput. Oqalugiarneranni naammasseriarlutik soorunami tamarsuarmik nikueriarlutik ersaataattorsuullutik. Tassa naammassigattami sceneminngaanniit aqqalerlunga. Imaattoq. Taassuma utoqqannguani nikueriarluni saannguatsinniut nerrivimmi. Aggeqqummanga ornippara. Soorunami Japanimiutut paasisinnaannginnama taanna oqalutsiga ingerlaannavik sassaqatigigamanga taakkununnga. Taava Japanimiutut oqaluppoq, oqaluppoq, oqaluppoq. Taanna qallunaat oqalutsigisara illariallaaraq. Assut pissangasakkama sunamia taama. Immaqa tivanaa quiagisimavaa imaluunniit sunaanerpoq. Oqaleriallaarama nutserisua killormunnguit sammivugut. Oqarpunga qanoruna. Uanga illinngooq qallunaatut oqalukkaangavit uangalu Japanimiutut nutseruttarlutik. Soorlugu imaassagaluartoq. Uanga nammineq uanga qallunaatut oqaloriarlunga illit taakkununnga assingupallaarigakkit soorlugu Japanimiutut nutsiinnassagaluarit. Assorujussuaq alutornarpoq taamatut misigisaqarneq. Qanga Danmarkiminngaanniit nunatsinnukaravit? Angerlarlutit taava. Suu, tassa 85-imi. Danmarkiminngaanniit maanga Nuummut uterpunga. Eko, nassuiaatilaarsinnaavisigut inngernerup tivanerullu suna assigiinngissutigineraa? Ja. Taava inngerneq imaappoq inuk Qilaateqarnani erinarsortoq inngertoq. Soorunami taallalerniararamikku tamakku, oqarluaannaruma tunumiut inngequtaat tamarmik taallaqaramik. Taava inngerujoortarput taamatut. Taava assigiinngissutaat uaniippoq. Tivaniaraangamik tassa qilaatigullugu timisi aalatillugu tassa tivasarput taamatut. Inngerneruvoq qilaateqarani inngequtini erinarsorujoorneq. Eepu aana qiliniaq, ringa. Sakkua, sakkua, makkua, kiga, ilippuagina qiliniagaatinga, kiisa, amaamartuulinngortigigaluakka, ittarpaat. Illit sumiuuit? Uanga Tasiilammiuuvunga. Taava Tasiilaminngaanniit inunngoriarama Tasiilami. Taava 12-inik ukioqalerlunga Tasiilap pigisaanut Kuummiunut. Anaanagaluaralu Kuummiunut pinikuuvugut. Taava 1966-imi Tunu qimannikuuara Danmarkiliarlunga 66-imi. Taava taakkua ukiut 19-it tappavunga Danmarkimiinnikuuvunga. Ilinniariarlutillu. Tassa, imanna aallaqqaammut ilinniariarnanga tappavunnaraluarpunga oqarluaannaruma panimma arnaa feriaqqusivallaaqimmat aammami paasigakku akilerumagaa tappavunnarnissara. Taava feriaqqummanga feriarama. Ila feriarama ukiut 19-it. Taava tappavaniilerlunga allatuarnartumik taannalu katikkaluarnikuugatta. Taava taamaalillunga ukiut 19-it tappavaniippunga Danmarkimi. Qaqugukkummi Tivani ilinniarpiuk, kia ilinniartippaatit? Tassa meeraallungalu taamanikkut imaattoq takussaanerujorujussuupput maannamut naleqqiullugit Tunumi utoqqaat tivasartut. Uanga eqqaamasartorujussuugakku Tasiilami illumiuni taasartagaani. Tassani umiarsuit tikittussanngoraangata pajuttut. Taava soorunami piniartuinnangajaagami taamanikkut nunaqarfimmiuttai. Taava laajaariartorlutik tuperparparpassuit tasamani katersuuttaramik tassami oqarluaannaruma sermiligaaminngaanniit isortoq tikillugu Tasiilap pigisaa tamakkiivillugu tassunga katersuuttaramik. Taava katersuulluarnermi nalaanni soorunami utoqqartaramik aamma immiunut aliikkusersortaramik. Tassa tivasorsuullutik aallartittaramik. Tassa taamaalillugu tivaneq. Aammami Kulusummiilluta immaqa sisamaniunngippat pingasut sisamat missaanni ukioqarlunga silattuarinikuuvunga. Utoqqarmik tunisinnikuuvunga immaqa ima angitigaaq qilaatinnguaq. Taava amertarivaa imaattoq. Natsersuup nakasua. Tassa taannannguaq aallaqqaammut kasuppajuttarlugu. Tassa oqarluaannaruma immaqa tassanngaanniit. Taava tivasarnissara pilerinarsissimagaluarpoq. Taava tupinnaqutaa aamma uaniikkami inuusuttunngoreerlunga. Taava utoqqasaat arlallit arlallit anaanagigaluaratik oqaluttuunnikuugaluaramikku tivanermut ajoqersuunniarlunga assigiinngitsunik tivasaasinik erinnanillu pissuseersuutinik assigiinngitsunik ilinniartinniarlunga. Taava anaanama aperigamiuk soormi-aasiit takussavat inuunermi ilaanni iluaqutigisorujussuusussaava. Uanga assorujussuaq tupigigakku taamanikkulluunniit qilaammik tigusinaarlunga. Siumut takorlooreersimavaat soorlu maanna siuliani eqqaariga angallavigerpassuaq. Silarsuaq. Tassami oqarluaannaruma qilaatersorneq Misilittarsimanngitsuugaluarukku imaluunniit nuannarilersimanngitsuugaluarukku takunngisassaagaluakka taamaalillugit. Takullugit tikittarnikuuakka. Kuakkiga, ilippuangila qililiagaatiga kiisa nappalinnguartigigaluara angittarpaa. Immaqa utoqqaat taassuma piginniaanneqarfigiit takusinnaareersimagaa? Taamaalluarsinnaavoq uanga siumut tassami. Taassuma iluamik oqaluttuutinnginnaminga suna pillugu taama oqarnerluni. Kisianni uanga tupigigakku soorlu siumut taamatut atuilernissannik soorlu siumut nalunngereerlugu aallarteriaraluarnikuugaanga. Tassalu oqartuaannaruma tunumiut katuttartoq qilaammik kattorinnerpaartaata taassuma Laurit Ningaavoq. Assorujussuaq taassuma iluatigigaluaramiuk. Anaanagalu qatanngutit siariikkamik. Taava uanga anaananninngaanniit aatama nuliaqqittarnermini. Immaqa sisamassaanni nuliarnermini taassuma anaanarsiaa. Anaanagikkuna anaanarsiaa. Anaanagigunarpagami immaqa. Taanna nuliartaarisimagamiuk. Nakkataarullugu. Taava taamaalillugu uanga taasarami illuusatut tunumiutut aaviaamik taasarpaat tunumiut. Maanimiutut illuusaq. Taava anaanaga taama oqarfigiga aaviaakainga assut iluatikkaluarpara. Inngernermut, sivanermut ajoqersuunniarlugu. Kisianni anaanaga imaakkami, anaanaga sallunagoqassaguma immaqa uppertupilussuugami. Tassami oqaluffik ataqqisorujussuugamiuk. Taava oqarnikuugami, oqarfiginikuugami, pileritsaattorujussuugaluarukku uanga. Taava kisianni anaanaga oqarnikuugami: Qanormi taava iliussavit, naalagiartarlutit saniatigullu qilaasertarniarlutit. Tassa sammivitit marlunngussaapput taamaalillutik. Kisianni uanga tamatuma kingornatigummi atuisalernut paasivara imatut. Maannakkut inukkut qanga inna sooq angakkuarsaarnermut atortaramikku qilaat. Immaqa anaanaga tassanngaanniit sunnertersimanermini taamatut isumaliortarsimagunartoq. Marlunnik isumalersuuffigisimagaa qularnanngitsumik. Naalagiartarlunga qilaalertarlungalu. Tassa marloriusanik upperisaqalissagama taamaalillunga. Taamaanngivissoq. Taava uanga tunginninngaanniit imaakkami qilaat qanorujussuaq pinnguarigaluaraanni ullumikkut. Inukkinaluunniit ullumikkut angakkunngorsinnaannginnami. Qanorsuaq tassami assigiinnarunarpaa immaqa qilaat katunnera ilikkaraanni. Assigiinnarpaa nipilersortartut tamakkua trommertartuatut. Tassa taamatut uanga taama eqqarsaatigisarpara ullumikkut. Soorunami nuannaartaraangat takusitsiartuleraangama, nuannaartaraangat saaffigineqaraangama. Taava kisianni qilaat upperisarsiornerlu ataatsikkut ingerlassinnaanngilakka soorunami. Kisianni qilaat atortarpara tassa nuannaarsaatit. Aap. Inoqatikka nuannaartinniarlugit, alutorsartinniarlugit. Sakkua, sakkua, kigairi, puara, qiliakatsikka, kiisama, qulungartigaluara, angittarpaa. Inuummi tassami soorlu imaattumik qilaasersorniaruni, suna pingaarpa, Pisinnaasaannik. Suu, tassa uanga taakkua utoqqaat takusartakkakka Tunumi tivasut. Ilaa tiffarittorujussuarnik taasarpaat tassa. Equsaartaqqittorujussuit arnallu angutillu. Tassa tiffarittorujussuarnik taasartaat equsaallaqqittorujussuit. Uanga taanna ilinniarfiginiagaagaluara qilaatersugaagami. Ilumut niaqumininngaanniit niuminik tamaat imaaliorlugu ammukarteqattaarlugu timini aalattaramiuk. Tupinnaannaavimmi qilaatersorsinnaagami. Kinaava taanna? Lauritseningaavat. Qanna, ja, na, Ilipuara qiniarsika. Sakkua, sakkua, makkuaakkiga, ilipuaraaqqinniagaatiga, kiisa. Iiku, aamma nalunngilara arnat angutillu qilaat assigiinngitsumik tigummisaraat. Tassa nassuiaatilaartigu qanoq ittarnersoq. Imaalillugu tassa ugguuna tigummivaat tigoriarlugu. Imaalillugu katullugu tassa angutit. Taamatut pisarput. Taava arnat tivaniaraangamik. Imaat qilaat tigummivaat tigunaga ugguuna qiluttaatigut imaalillugu tigoriarlugu. Tigummernik una tigummivaat imaaleriarlugu. Kulluminni, kulluminni. Taava uunga anaaleriarlugu katunnera allaanua tusersinnaavat imaakkami. Taava qummut. Tassa taamaalillugu arnat tivasarput. Nalunngilara, nuliarsartuusaartarputit arnat siatsillugit ingitseriarlugit. Taavalu aamma tuluga taanna morsukkiartortoq ila qaartuluguna. Qaartulu. Qaartulu, tulugaq. Taava aamma paarnaaleqaa. Paarnaalaqaanngaanniit. Aa. Tassa taassuma taanna tulugaq nerlerlu. Uanga tusaqqaartalaakku oqaluttuarineqarnera isumaqarlunga Tunuminngaanneersoq. Taava tassami kitaani maanga pigama kitaamiumik tivasartumik takunngivikkama. Aatsaat aattaaritaap erngutaa Kujataarmioq. Taqqava Nanortalimmiullunga 87-imi. Aatsaat taanna kitaamiumik tivasartumik takunikuuara. Taava taanna oqaluttuarsiara tulugaq. Taava isumaqaraluarama Tunuminngaanneersoq. Kisianni tassa taamanikkut aamma ICC-mi taakkua eqqaatsiarpara indianerit tivalluni takusitsimmata aamma. Taava uanga taanna tulugaq takutinnikuugakku. Kukkunngikkuma imaattoq, russit kalaalersaat taamanikkut pernarlutik ICC-mi, Sokokkamiut. Sokokkamiut peqataasut. Taava soorunami uanga alutorisorujussuuakkit aamma tivasarnerat allaanerulaaramik Canadamiullu Alaskamiullu kalaalersaaninngaanniit allaanerulaaramik tivasarneri alutornaramik. Tassa taassuma utoqqartannguata 84-imi ukiulik isiginnaartikkakku taanna tulugaq nerlerlu inngequtaa taanna isilluinnakkari morsukkiartuaarnera. Taanna takugamiuk kingornatigut aggerluni qulliliffigaanga. Taava soorunami nalugakku suna pigaa oqaluttuarfigitippunga nutseruneqariarama paasivara qanoq suna pillugu qullilinersoq. Taava oqarpoq: Aatamigooq, Aatami. Maani aataqqiummi. Utoqqarsuanngoqeerluni. Atoraa. Taanna ilippuaata. Atoraa tagugamiulu aatsaat tassa taamanikkussamaapput takoqqissumalu. Aliannaagaaraminnguagasi qullilisoq. Qanna.